Ssufɣen akkin a Meẓyan, ssufɣen. Wexxer akka, wexxer. Ssufɣen akkin a Meẓyan. Ttruɣ a tamɣart, ttruɣ. D lɛessas-nni i iḥurben fell-aneɣ. Lɛesker, lɛesker! Bɣan ɣur-neɣ wihi, d acu? Bac awen-tt-kan. D netta, eh. Meɛna wi k-ẓrin ara kan. D acu i tebɣam ɣur-neɣ? Aql-aɣ deg wakal-nneɣ. D acu tebɣam ɣur-neɣ? D acu tebɣam? Wagi d akal-nneɣ. D aṭṭan-agi i d-tewwim ya. Nɛawen ǧin li ḥwaǧeɣ n tiksi n times i tferkiwin-nneɣ. Ad d-tawim aqerru n ǧendil neɣ d iqerra-nwen ara yeɣlin, tfehmem? A Sidi Saɛid, a mmi-s n lbacaɣa-nneɣ. D lɛesker i ɣ-yeɛqilen ara. Deg wayen i ɣ-d-ufan mi ɣ-d-qecɛen. Nekni Tewrirt, inmas, inmas. D Tewrirt. A tebɣam ad teddarim ddaw leɛnaya n yelli-s n Sidi Leḥlu? Atta dagi, atta dagi, atta gar-aneɣ a Sidi. Yelli-s n Sidi Leḥlu. Ad d-yefk Rebbi lbaraka-s. Baya. Zzint gar teḥdayin n tmurt-agi. Icuddun lexyuḍ gar wulawen d lmektub. Muqel amek tuɣaleḍ. I win ukud trewleḍ akken yessusfeḍ ɣef ṛṛuḥ-iw, yemmut neɣ mazal? Nekni nuɣal-d s akal-nneɣ. Nekk s yiman-iw i s-ifkan leɛqud n tferkiwin i baba-k. D baba-k i ɣ-nnan ilaq ad s-nenfu, i wakken ad selken lqehr n uɛdaw. Nekni ɣer tura, a Sidi, ur nezmir ad nxelleṣ lɣurama n ṭṭrad. Skud mazal aɛdaw gar-aneɣ, lḥeqq ur tesɛim tferkiwin-agi. Axir-awen ad truḥem. A kemm a Baya, yya-d s axxam kemm d mmi-m. Ahat ad am-nsemmeḥ f wayen txedmeḍ kemm d baba-m. Aya, awit-tt! Leɛslama-inek. Hḍer d akal-nneɣ. Baya. D kemmini i d Baya. Cfiɣ fell-am. Iqerḥ-iyi aṭas wayen i d-yeḍran i wergaz-im. Ad ig Ṛebbi ṛṛuḥ n wergaz-im di ṛṛeḥma, akken iga i ṛṛuḥ n lwali-nneɣ baba-m, ad fell-as yeɛfu yerḥem. Nella nekk d yid-s d imdukal. Deg wasmi i d-yekcem Ǧendel Baba, Saɛid yuɣal d amsud. Ula d nekk ur t-ɛqileɣ ara. Err-aɣ-d akal-nneɣ a Sidi Lbacaɣa, di leɛnaya-k. Leɛqudat-nni-nneɣ a Sidi Lbacaɣa, niɣ ɣur-k ay llan. D kečč i s-yennan i wakli jemɛen-aɣ-ten-id. A Sidi Lbacaɣa, nekkni d At Tewrirt, d mmi-k Saɛid kan ur t-neɛqil ara. Azgen n wakal-nwen atan ɣer ifassen n Iṛumyen. Lukan ad awen-d-rreɣ ayen i d-yeqqimen, ad asen diɣen ad awen-t-kksen. Ɛla xaṭer ur txellṣem ara lɣrama n ṭṭrad. Yak d kečč i ɣ-d-yefkan lbaṛud-nni swayes nqubel aɛdaw. Axir-awen ad truḥem syagi. Ilaq ad teffɣem taddart uqbel ad yaweḍ lɛesker. Anda ara nruḥ? Ɛamayen-agi nekkni deg iberdan. Err-aɣ-d akal-nneɣ. D akal-nneɣ ay nebɣa a Sidi Bacaɣa. D akal-nneɣ ay nebɣa nekkni. Skud mazal-iken teddrem, akal yettruḥu yettuɣal-d. Ddem ayla, ddem ɣef lemḥibba i ɣ-icerken nekk d baba-m. Kkes cceḥna deg wul-im. Ah, tagi d tamzint-nni n baba. Jeddi Belɛid i m-tt-id-yefkan. Ula d Ifri dagi kan a Yidir. Ruḥ akkin, ruḥ akkin. Ttnadiɣ Ifri n Sidi Sliman. Ruḥ anda ara tẓurem, ur illi akli n Sidi dagi. Nebɣa ad neddari, ddan-d fell-aneɣ lɛesker. Qelɛet, mulac ad ken-ṭṭfen, rewlet syagi. Lɛesker-agi aṭas yid-sen. Ddeqs yid-sen, sserɣen yakk taddart-nneɣ. Ihi ḍefren-ken-id? Ala, neǧǧa-ten-in dihin. Siwel-d i werbaɛ-agi-inem, acu mi yekkes ugeffur terẓem syagi. Ad k-iṣer Rebbi a Berran akken i ɣ-teṣreḍ. D kunwi ara iṣer akteṛ, ma tɛawlem tufgem syagi. Ḥader ad k-iɣder yiḍes ay amɣar, ad d-ikcem uberrani ad ɣ-issufeɣ syagi. Acu tettraǧu? Ɣiwlet. Di tlata yid-sen kan i d-usan. Ahat bɣan ad meslayen yid-wen. Ad ddmet lqecc-nwen, yernu ɣurwat ad d-tuɣalem ar dagi. Leɣrama-agi n ṭṭrad tzemrem ad txellṣem ama s ddheb, ama s lfeṭṭa, ama s lmal. Ma ulac mɛac tamurt-nwen, ur tettṣubbum, ur tettalim, ad tettwaɛelqem gar igenni d lqaɛa. Aql-ak la tettwaliḍ. Ur tufiḍ acu nesɛa. Ur nesɛi ddheb, ur nesɛi lfeṭṭa, ur nesɛi lmal, ulac acu nesɛa nekkni. Teṭṭfem tixriṭ n lwiz sɣur Bacaɣa. Meqqret, mačči d kra. Medden akk heddren fell-as. Qqaren d ayen werǧin yefki. Mi temsefhamem d ṛṛay-nwen, ad truḥem ad teẓrem lɛesker. Ma d tura ttwaqeḍɛen fell-awen iberdan. Luḍa teččur d lɛesker. Win ara m-ikksen ameẓẓuɣ, fell-as 20 frank. Atan nebɣa ad nceggeɛ lɛesker ɣef leɣrama-nni n ṭṭrad. Alumeɛlam qbel ad ruḥen, nebɣa ad nẓer acḥal i yellan di texriṭ-agi. Ɣef akken d-nnan wid d-ceggɛen iḍelli, taxriṭ-agi meqqret. Ad nxelleṣ, yerna ad d-iqqim s wass-aneɣ tiferkiwin nniḍen. Yerna ula d taddart-nneɣ nezmer ad s-nɛawed lebni. Taxriṭ-agi texḍa. Texḍa Iṛumyen, texḍa-ken. Ur reggu ara lexyuḍ. Taxriṭ-agi tecrek-aneɣ akk. S-is i d-ifda Lbaca akal-nneɣ. D ddiya tamgerṭ akken idammen ur ttiriden s idammen. Aha a Baya a yelli, deg leɛwayed-nneɣ d lɛib wi yeččan ddiya tamgerṭ. Zik d lɛib. Ma d tura ula d idammen ttnusun. Adrar-agi yessewḥac, yerna aberrani ur aɣ-yebɣi ara dagi. Sers-itt-id ad tawiḍ amur-im. Nniɣ-awen taxriṭ-agi texḍa. Ur telli d ayla-nwen, ur telli d ayla-w. Imi mačči d agla-m, acimi ad tferkeḍ fell-as? Qelbemt-tt lxalat. Ulac-itt ar ɣur-i, teffer. Ad tt-id-nessekfel. Dda Saɛid! Dda Saɛid! Dda Saɛid! Dda Saɛid! Meḥmud ɛemmi, werǧin nexdim tagi tmeṭṭut. Aɣ-ččen iɛessasen. Ḥbes! Ṭṭef iman-ik a mmi, yelli-s n Sidi Sliman, ma ǧahennama i ɣ-iččan. Ǧahennama aql-aɣ deg-s. Deɛwessu ur tekkat ara, aẓekka n wergaz-is mazal yedder. Lukan tesɛiḍ deɛwessu mačči d agan ili. Anda akka tella lbaraka-agi n baba-s? Qqen-itt ɣer tecrayin a s-nini, dina ḥaca ma tqerreb. Kkes-tt-id a yelli, aya, kkes-tt-id, kkes-tt-id. Mačči nsen, mačči nsen, mačči nsen! Ṭṭef-as iḍarren-is. Ruḥ akken ay amɣar! Awet a Meḥmud! Awet! Ruḥ akken, awet akken. Lɛeslama a yelli, lɛeslama. D Ssaɛid i d aɣ-d-iceggɛen ɣur-m. Yeqqar-am, deg wasmi d-kecmen Iṛumyen, i ffɣen ssaddat tamurt. Tilawin ɛeqren. Tmurt-a, ala s Ǧendil i ttgallan. Netta, ayen f ay d-iɛedda yesserɣ-it. Am iqqar, ruḥ ad tuɣaleḍ ɣer txelwit, ad tɛemreḍ. Ahen i d-yuɣal lxuf n Ṛebbi, ad d-ters ṛṛeḥma, ad tfak cceḥna, ad tiliḍ di leɛnaya n Lbacaɣa am kemm am mmi-m, ur sɛiɣ d acu i kem-ixaṣṣen. Bqi ɛla xir a yelli, ǧǧiɣ-kem di lehna. A yemma, a yemma, a yemma. Meẓyan, acu yebɣan ar ɣur-m a yemma? Ur ttaggad a mmi, ur ttaggad. Uɣaleɣ-d ar ɣur-k a Meẓyan, ur ttaggad. Acu bɣan ar ɣur-m a yemma? D acu bɣan ar ɣur-m a yelli? Acu bɣan ar ɣur-m? D Saɛid i d-iceggɛen ar ɣur-i ad ṣubbeɣ ɣer zzawiya, akken ad ṭṭfeɣ amḍiq n jeddi-k. Ferḥeɣ-am a yelli, a bu ddukkan, kem-iɛin Ṛebbi. Meqqar ad d-rren areṭṭal, wamag lxir n baba-m d ameqqran. I nekkni anwa i d ixef-nneɣ? Amek ara ɣ-teḍru? Yettraǧu-ken Saɛid. D Bacaɣa ara ixellṣen leɣrama n ṭṭrad fell-awen, ad tafem kullec ihegga. Akken iɛawen Bacaɣa ur yettaǧǧa ara. Ulac baba-s yeǧǧan arraw-is. Ah, wah, ayen yellan d Bacaɣa din. Sidi Leḥlu i d-iqublen ddeɛwa n yelli-s. Ad kamel ar srebru. Ṭilet ttejra-ina i tt-teqqnen, tger-d ijeǧǧigen deg yiwen yiḍ. D ayen ur neǧǧi neḍri. Attan lmubina. Ini-asen-id ay amɣar, ini-asen-id. Ṣbaḥ lxir a mmi. Ṣbaḥ lxir a rrbeḥ-iw. Ax ečč aḥbub-agi, ax. A yemma, acuɣer ay yebɣa uberni-nni ad yezdeɣ dagi? Netta kan i yeẓran a mmi. Ifri yewseɛ, ula nekkni nezmer ad nezdeɣ. Imakaren ḥemmlen ad ilin weḥd-sen. Ar ɣur-m i d-usiɣ. Iḍ kamel nekk d tikli. La ttraǧun deg-m. Iyya, nɣiwel. Ur tedduɣ ara. D Lbacaɣa d tmeṭṭut-is la kem-yettraǧun. Ṭawes, tameṭṭut-is. Nniɣ-ak ur ttedduɣ ara. Ur tettedduḍ ara? Ihi teḥṣiḍ d acu i kem-yettraǧun. A Jedda Meḥmud, ḥbes, tixer Sima, tixer! A Jedda Meḥmud, aya! A Jedda Meḥmud, ḥbes! D acu da? D acu win i d-yerran? Ǧǧemt-iyi ad tt-ineɣ Meḥmud. Ur shetrif ara aqcic, tigad-agi d timucuha-nwen. Udem-is akk d idammen, akka ad temmet. Henni-yi, yexḍa-yi waluf. Wala mačči tugadeḍ, tugadeḍ imkerḍ afuḥan. Ruḥ, ruḥ, ruḥ. Henni. Tuɣal-d ar da, ar tamẓirt-nni. Tixer seg ubrid, ur yettɛeṭṭil ara. Acu s-txedmeḍ i yemma-s n weqcic-agi? Ur d-rnu ara lhemm-ik, tixer. Err-as yemma-s i uqcic. Ayagi d ayen i k-yexḍan. Err-as yemma-s i uqcic. Tameṭṭut-agi lɛerc-nneɣ. Tella tezga fell-aneɣ trewla. Nekk d Wakli tamurt tettak-aɣ i tayeḍ. Anida newweḍ lɛesker n Saɛid ur yebɛid ara. Tiswiɛin nettbeddil amḍiq akken deg yiḍ. Yiwen wass akken nekk gneɣ, akli ibubb-iyi. Asmi ɣ-yemmut umenzu n tasa, akli s axiẓer-is. Werǧin ẓriɣ argaz yettru akkenni. D imeṭṭawen n leqher. Akli yettwaɣleb. Anida newweḍ, lɛesker n Saɛid deffir-neɣ. D imeddukal-iw, imakaren amek i sen-tessawaleḍ. Ilaq ad ruḥeɣ. Deg tafrara ad d-uɣaleɣ. Ad dduɣ yid-wen ama qrib d axxam n lbaca. Ǧǧiɣ-kem di lehna. I texriḍt-nni tamcumt, neɣ meqqar ur tettessum ara? Ala keččini tettgabar ttaḥ. Ur s-teqqareḍ ara i umeddakel-agi-inek amakar anda tt-teffer yemma-k? Ala, ma tewwiḍ-tt, xas lluz. Ihi cfu, nekkni s imakaren-agi ayen nebɣa ad t-id-nessekfel. Amzun win ay yeddun d imakaren ad yawi rrezq-is yid-s. Ziɣ d lemsaɛfa n wad i tebɣa. Teḥseb ad tawi taxriḍt-nni weḥd-s. Ziɣ d wihin i tt-yeččuren tiṭ, daymi tugi ad teddu yid-neɣ. D akka tenwiḍ ɛni ad n-tawiḍ? Iwakken ad tawiḍ taxriḍt-nni weḥd-k. Ṭṭfet akkin amsuḍ-nwen, tewtem tɛeddim d abrid. Ma ulac taqrabt-iw teččur d tirṣaṣin. Ayɣer ad d-tuɣalem? D acu ken-id-yerran? Sɛid i tt-id-iddan fell-aneɣ. Mi neǧǧa Baya d mmi-s. Nusa-d ad tt-nawi, ma ad tt-id-yehdu Rebbi, ma ulac d amcum fell-aneɣ. Ečč ay amcum, nerra i taǧǧalt-nneɣ, ma d taxriḍt ma tebɣiḍ ad tt-tawiḍ, awi-tt. Attan zdat-wen, awit-tt. Ḥadret anda d-tuɣalem ar dagi. Ur ttruḥuɣ ara s-dɛuɣ s lxir i Bacaɣa. Neɣ ɛad Saɛid mmi-s akken ad yessedhu uḍan-is yis-i. Ttqerrib ara, qqim din. D acu ara tettraǧu? Qqim din, ad gluɣ yis-k. Ay Mahdiya! Awa kina Meẓyan! Muqlet amek i ken-yerra d inexḍaben-is, neɣ ɛad akter. Ay yettṣeggid yes-wen. Tura tusam-d ad iyi-tefkem nekk i Saɛid ad yezhu yis-i. Nekk tameṭṭut n wakli i d-yeqqimen d taǧǧalt di leɛnaya-nwen, a wid yeččan nnif-nsen. Saɛid yebɣa-kem i Zawiya, ayen nniḍen kullec yugar fell-as. Acu yexdem yis-m? Wala tikkelt-agi ur sanga trewleḍ. Ihi ad yi-tawiḍ ɣer ɣur-s mmuteɣ. Imala ad tḍebbreḍ aqerru-k yid-s. Yerna teẓram yakk Saɛid yebɣa ad yi-d-rreɣ gar ifassen-is. Ay Mahdiya, awi-d akkin! D acu ara tettraǧuḍ, ɣiwel! Ha, ḥader i d-teṭṭmeḍ! Lukan kra tt-yuɣen ad aɣ-yessenger Saɛid, yerna taxriḍt-nni maɛic ad tt-nẓer. Ah, Meḥmud! Mazal ur n-tleqqem ara annect-a. Serrḥet-asen-id ad ččen. Fk-aɣ lehna a tamɣart, anef-aɣ ad nruḥ ar laxert s leɛqel-nneɣ. A lehna, axaf sekret ihi. Wellah alamma ǧǧiɣ teǧǧa-ten d lǧifat. Meqqar ad afen iqjan acu ara ččen. Ur ttɛeggun ara ay amɣar. Ṛṛuḥ yeffeɣ asmi ɣ-yeffeɣ wakal gar ifassen-nneɣ. Ma d iɣsan win i d-yeggran yečč-iten. Yerna ula d kečč, xas heggi iḍarren-ik ad tqableḍ laxert. Ur ttruḥuɣ sani. Ma tella tkemmict n wakal deg udrar-agi, ad tt-kerzeɣ. Adrar-agi yemmut, keččini ad theddreḍ. A kečč i yemmuten ay aqerruy n ddeɛwessu. Ad d-nekkes takemmict, takemmict deg wakal-agi, ad naf deg-s kul lxir. Ad tettarguḍ aṭas ay amɣar. Lukan ur tettaɣeḍ ara ṛṛay n Baya, aql-aɣ yakk di luḍa. Mi d-iban wedɣaɣ mazal wayeḍ. Adrar-agi akk d adɣaɣ akken yella. Nerǧu ṣṣbeḥ. Henni iman-ik ay amɣar, akal n tfellaḥt deg uqerru kan i yella. Awet ihi, awet, awet ihi ma Wagi d acu? D targit. Yak tebɣiḍ ad temmteḍ? Mmet ma tebɣiḍ ad temmteḍ. Ad teččeḍ akal alamma terwiḍ. Ur xettreɣ ara takemmict-agi n wakal, walu kan ɣef tmeṭlik. Ẓriɣ belli teččḥeḍ fell-i. Meɛna ur d-iyi-teǧǧiḍ ara ttawil nniḍen akken kem-id-rreɣ s axxam. Yeɛni, amek tqebleḍ ad tɛiceḍ deg jerbuben am wigi i kem-id-ilulen i lqeṭ d leḥrir? I ma tenna-k iɛǧeb-am wamek akka s-ɛawdeɣ uxxam-agi n baba? Ndemmeɣ d iseggasen-agi iɛeddan ur kem-id-ukireɣ ara a Baya. Acḥal d tikkelt i tɛerḍeḍ. Nekk d Wakli nesɛedday ussan-nneɣ. Aǧǧ-aɣ deg wayen iɛeddan. I tura ini tidet. Ṣṣeḥ-in akka d-nayma neɣ tebɣiḍ kan diɣ ad iyi-tessetḥeyreḍ? D kečč i d Ssid a Saɛid. Leḥkem ar ɣur-k i yella. I lweḥc-nni n Meḥmud, acḥal i s-tefkiḍ akken ad yi-d-yaker? Yerna d acu i tebɣiḍ ar ɣur-i? Saɛet ur bɣiɣ kra. Meɛna fhem-iyi-d. Leɛmer ṣbireɣ imi tṣaḥeḍ i wayeḍ. Ṛebbi ixleq-ikem-id akken ad tseḥreḍ a Baya. Kečč ixleq-ik-id akken ad thuddeḍ. Yerna tura ḥedd ur yezmir ad iqerreɛ kra. Lukan ad ttuḥettmeɣ ad kecmeɣ s axxam-ik, nekk ad n-yawi afus n Ǧendel alma d idis-ik. Ala ass-a tudreḍ-d isem-is zdat-i. Ula d kemm tumneḍ s Ǧendel. Txeṣreḍ a Saɛid. D iman-ik i tugadeḍ, Ǧendel d tasebba kan. Lxuf ikcem-ik asmi tzenzeḍ tarwiḥt-ik i weɛdaw. Cfiɣ asmi meẓẓiyit a Baya. Zik akk nettruḥu netturar deg yigran n luḍa n Bumellal. Deg yimir kul ma sriḥeɣ irden d ṣṣifa mi d-yettrusun gar wallen-iw. I wuḍan lɛid, tecfiḍ-asen a Baya? Lxalat ttheggint lesfenǧ. Nitenti akk ad tneṭṭes. Kul ad d-nsenser yiwet yiwet si tesfenǧt-inu, ur tt-id-nessawaḍ ara ar texxamt alamma rɣan-d akk iḍudan-nneɣ. I wasmi nṣubb ar wasif diɣ, tecfiḍ? Qerreb-d ɣur-i a Saɛid. Iyya-d. Ddem-iyi akkagi. Yak tḥemmleḍ-iyi. Ddem-iyi akkagi. Qerreb-d a Saɛid. Iyya-d. Iyya-d. Ur reggel ara a Saɛid. Aql-iyi gar ifassen-ik. Qerreb-d a Saɛid. Mass-iyi akkagi. Aql-iyi zdat-k. Iyya, iyya-d a Saɛid. Iyya-d. Qerreb-d a Saɛid. Ah, kan. Qerreb-d. Abrid d anẓar wara yeɛyun. Baya, a Baya. Kker fell-am ad nruḥ. Nekk d amakar-nni. Ax-tt-in ad teḥwiǧeḍ. Ṣaḥ. Imi teẓriḍ? Ih, ẓriɣ. Dɣa yefka-yam-d tagat. Ẓriɣ daɣen tamɣart-nni. Aṭas i d-temmeslay fell-am. Tenna-k tella yiwet akken, tehwel adrar-agi. Isu yesɛa iɣes. Ayɣer i kem-wwin ar lewḍa? Ayen i d-rran fell-am tawwurt? Saɛid yebɣa-yi d tameṭṭut-is. Igerrez. Iwenneɛ, d lɛali ṣṣef. Meɛna ur yi-d-teǧǧiḍ ara s-fakeɣ awal. Ɣliɣ-n deg yir taswiɛt. Amek i teẓriḍ din i lliɣ? Sɛiɣ tiwkilin. D acu kan, tikwal ttawint-iyi ar wanda akken ur nlaq ara. Ɛeslama-k a Ǧendel. Ɛeslama-k. Ɛeslama-k. A yemma, a yemma, ẓriɣ anwa-t umakar-in. Mɛeggal ma tenniḍ-iyi. Deg. Aql-iyi gulleɣ, ini-d. D Ǧendel, d netta i d Ǧendel. D netta i d Ǧendel? Jeddi Belɛid i yi-d-yennan. Tura mi teḥṣam anwa-yi, am kunwi am wiyaḍ, ad tḍelbem fell-i ad wen-d-xedmeɣ leɛǧeb. Ayen umi ur zmireɣ ara. Leɛǧeb-nni, ad nexdem-it. Akken ma llan gren-d akk afus, xedmen irkel. Ya swaziḍ, azekka i tafrara, ad nekrez aḍref amezwaru, ad nernu wayeḍ, ad nernu wayeḍ. Ya swaziḍ, a swaziḍ. Walaɣ-tt. Ay taddart-nni xerxer akka i tt-id-tewwi. Yes, yes. Ṣaḥ a mmi, ṣaḥ. Bismillah. Drus maḍi i yellan. Ur d-yettarra udrar ula snat lgelbat n nneɛma deg wannect-agi. Taxriṭ i nebɣa. Imeqyasen-im jmeɛ-iten ad tseḥreḍ yis-sen Saɛid. Leḥrir yuɣal d imsilen, yexnun seg idammen, tazlagt-nnes ɣef teɣli-yi. Arwaḥ taɛzizt n ikelman, amsag am ɛezman, Rebbi ɛziz taɛfuḍ-iyi. Ǧendel. Ala ɛeslama. Ɛeslama Ǧendel. Aniwer akka truḥ tmeṭṭut-agi-nwen di lawan deg i d-ffɣen lewḥuc? Albaɛḍ deg-wen ad iruḥ ad tt-id-yawi. Aɣ-ten-tekcem izirbuben-nwen. Iṛumyen umi yelha wul-nsen, d wigad-agi swayes slusuyen ixeddamen-nsen. a bab-nneɣ, i tidi-nneɣ, s lfeḍl n Nnbi d uɛessas n wemkan-agi. Ya Ṛebbi, efk-aɣ-d ṣṣaba, terẓeḍ-d amud n laẓ. Amin. Rbeḥ, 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 rbeḥ. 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 Ḥsawen rbeḥ. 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 Tameɣbunt-iw meskint. Meskint. Teqqim s ijerbub n lbac ad tɣaḍ Ǧendel. Tebɣa ad texḍef. Walimt kan allen n temcict. Ǧendel yexḍa-kem. A tin icemten iman-is d mmi-s n Bacaɣa. Xas ihi sers iman-im ur kem-id-ittṣaḥ ara. Ruḥ ar sigi tawiḍ taxriḍt ma d-iga Rebbi tečča-kem. Ruḥ akk. Taḥnunt yewwan tamezwarut i k-d-wwiɣ. Ṣaḥit, am ibarek Rebbi. Ziɣ dagi telliḍ ay amɣar. Sin wussan ay la nettnadi fell-ak. Twalaḍ tura anda i ssiweḍ ṛṛay-ik? Efk-iyi lehna. Ma ur tesɛiḍ ara udem-is ara n-tqableḍ, ad ruḥeɣ ad sen-iniɣ dagi i yella, ad d-asen ad k-ddzen. Berka, ah, mačči kemm ara ḍebbreɣ fell-i, ah. Atan bab blad yusa-d, atan, iban-d. Atan. Atan tbaneḍ-d ay amɣar, ah. Ula d akal-nni iban-d. Win akken i yi-tesseččeḍ, win akken i ɣ-d-ifken lɣella, win akken i yekksen fell-aɣ lḥif. Twalaḍ? Walaɣ-t, ih, walaɣ-t qbel-nwen. A sya d asawen ur ttkellixeḍ i ḥedd. Ur k-yeḍlim ara Meḥmud i k-iqqaren amɣar amcum. Acu i tebɣam ar ɣur-i? Sin wussan aya la qqazeɣ deg udrar-agi am yilef. Qqazeɣ rennuɣ, qqazeɣ rennuɣ, ay d-ufiɣ ḥaca ajdi. Ḥaca ajdi. Gumma da yella ulemsu n wafriwen yerk. Amar ad nruḥ ad t-id-nawi ad s-nzuzer i wakal. Ttṣebbiren medden ijdi. Ula d ayen as-tefkiḍ ur k-t-id-yettarra ara. D kečč i ilaqen d leɣbar neɣ ɣebbar s akal-agi. Deg wasmi i k-ssneɣ yella tettmeslayeḍ ɣef tlufa ma ur tezmireḍ. Ṣbaḥ lxir a baba Belɛid. Teẓriḍ amek ara nexdem bac ad nawi akal-nni? Oh, efk-iyi lehna a Baya, ah. Aṭas i tḍebber fell-i. Eǧǧ-iyi ad mmteɣ di tɣerdiwin n leɛnaya-m. A baba Belɛid, ad nruḥ ad isɣaren. Akken walaɣ ad temsawaḍem a lmuḥal ɣef texriḍt-agi. Efk-asen-tt ad llzen. Tesseččeḍ-asen asennan. Acu n tmara kem-yerran? I keččini, acimi tesserɣayeḍ lɛezwiya? Ayen i tessefruyeḍ mi ara d-yeɣli yiḍ. Lmuḥal-agi fi d-theddreḍ ḥala deg waḍar nemsawaḍ ar ɣur-s. Ama d nutni ama d nekk, ḥedd ur izmir ad s-iqerra. I tqesdeḍ ad tawiḍ taxriḍt weḥd-m? Taxriḍt d areṭṭal kan. Ḥedd ur ilaq ad tt-yennal. Baba Belɛid Meẓyan umi yefka tamẓint n baba-s asmi yemmut. Mazal-ikem di leɛwayed n zik, a? Imdanen tura kkaten kan ad selken tarwiḥt. Tura ḥṣiɣ ula d kečč am nutni. Tekkateḍ kan ad tselkeḍ tarwiḥt-ik. Anda i tessneḍ nekk? D acu tessneḍ fell-i kemmini? Nekk asmi lliɣ deg ṭṭrad i sliɣ s wayen yeḍran d widak-iw. Wwḍeɣ-d ar taddart-iw, ufiɣ kullec yerɣa. Yeqqim-d wemcic yessawal gar ixerban. Wwḍeɣ ɣer tmeqbert, ufiɣ-tt twerrek d iẓekwan ijdiden. Ugint ad amnent wallen-iw. Ɛeddaɣ skefleɣ-ten-id yiwen yiwen. Tteḥnunufeɣ seg uẓekka ar wayeḍ. Lliɣ-ten-id akk. Ufiɣ-ten akk din. Meẓẓi, meqqer. Yiwen ur ixuṣ. Kra n wayen ɛzizen fell-i din i t-ufiɣ yeḍleq. Adɛu, sfillet i kra. Dayen? Ǧendel maɛac ad d-yuɣal, akka i d-yenna. Tixer ad iruḥ ɣef yiman-is. Ula nekk d ayen ur bɣiɣ ara ad t-waliɣ. Yerna maɛac ad tawiḍ tayeḍ i d-taddreḍ, tfehmeḍ? Ihi nekk ad dduɣ yid-s. Meẓyan. Ad dduɣ. Iyyaw ara wen-d-isseḥfaḍen Iṛumyen lɛesker-nsen amek ara xedmen lgirra. Efk-ak ul-ik ad teǧǧeḍ yemma-k. Ad teǧǧeḍ dagi weḥd-i, tzemreḍ? Zemreɣ, ih. Dagi medden akk qqaren teffɣeḍ i leɛqel. Akk qqaren d kemm i d ssebba n lehmum. Tukreḍ idrimen-nsen. Acu i d-teqqareḍ a Meẓyan? Ula d Ǧendel Ismaɛil n Xir. Ula d Medden ssuguten awal a Meẓyan. Ḥader i tettamneḍ. Ad d-yaweḍ wass Ǧendel ad d-yuɣal alma d dagi. Adrar-agi yakk ad yeǧǧuǧeg. Kullec ad yili di tebḥirin, tizzegzewt, aman isemmaḍen, aseqlad n tsekrin ad d-iɛelleq dihin, ad ttemcuɛalent am leḥrir. Ad s-iniɣ i Ǧendel d Meẓyan i tent-id-yewwin. Netta i d-yenna ziɣen Meẓyan-nni yuɣal d aṣeggad n wawal. Ẓer akal-agi ameẓyan, d lwiz. D akal ufeggig n tteryel. Cfiɣ yenna-yi baba aqecwal deg-s yettɛeggic ttejra 100 sna. Meɛna, nekk yid-k nesɛa ccɣel yugaren akal, yugaren kra yellan. Yya-d ad nruḥ. Ini-d d acu nesɛa nekk yid-m, ini-d. Ini-d d acu nesɛa.